Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera untuk kita semua. Kami dari kelompok SMA N4 Mataram pada siang hari ini akan membuat tutorial bagaimana cara meracik obat tradisional, yaitu untuk meredakan batuk dan sakit tenggorokan. Di mana anggota kelompok kami ada yang pertama ada Mbak Novi, Mbak Hera Gustianti, saya Muhammad Awal Bisari dan Mbak Zainuddin. Materinya nanti apa nih? Materinya variabelnya cuma gitu, nanti Zen gilirannya anu kan. Wah, kenapa Mbak Tis? Ya ini tadi habis apa? Habis ngajar 12 IPA 3. Iya, habis sama Mbak Novi lagi. Mbak Novi. Zen apa warna? Perasa tidak ada lewat ya. Biasa, mar bahasa dengan awak lain aja. Jahe hangat, air jahe hangat nih. Bau petina sederhana lanjut insya Allah. Nanti perasa Mbak Novi tahu Dina kan, coba Dina Mbak Tis sekali. Oke. Saya akan memperkenalkan alat dan bahan untuk membuat ramuan tradisional dari jahe, yaitu pertama ada sendok, gelas, pisau, dan talenan. Bahannya ada jahe dan air hangat. Cara membuat air jahe hangat itu, ini ada jahe ya, kita kupas dulu, bersihkan dulu air. Potongnya seperlunya saja ya, jangan sampai 1 kilo nanti dipotong jahenya. Semua. Ya, setelah itu baru kita masukkan jahenya dulu. Nah, setelah itu baru masukkan air secukupnya. Oke. Nah, bisa tambahin madu ya teman-teman. Tapi karena tidak ada madu, jadi kita pakai jahe saja. Nah, sudah jadi, tinggal diminum ya. Salam. Ini sini saya bawain. Harus jari ya. Apa ini? Obat tradisional jahe hangat. Coba itu minum. Oke, terima kasih ya teman-teman. Saya dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Berasa ya jahenya ya, jadi tenggorokannya lebih enak hangat gitu. Masih terasa manfaatnya. Iya, manjur banget nih. Memang obat tradisional tuh. Wah, Zin, makasih ya sarannya. The best memang itu obat tradisional terbest. Kalau dalam keadaan apa batuk atau sakit tenggorokan itu the best. Mungkin bisa untuk kondisi-kondisi yang kayak dingin, cuaca dingin Ya, ya. misalkan kalau lagi malam-malam kedinginan bisa. Oke, sip. Kita coba deh. Allah, apalagi juga sama Mbak Novi the best. Terima kasih ya, Mbak Novi. Terima kasih Mbak Novi ya. Sama-sama.